Which kind wahala be this one? Which kind wahala be this one? Hello, I go dey go, I go dey go. I don dey wait for you for over 10 minutes now. Come make we go now, come make we go. Some no dey tell me say I dey shout. I don dey here dey wait for you stay. Hey, I'm so sorry. Abeg close the door, close the door. I don wait for you here since. Sorry now, sorry. Ah, yeah, you can start. I don already start the trip now. You started already? Ah. Abeg, hope say na cash you hold. I no want card. Yes, I have cash. I have cash. I no dey take transfer, cash. Ah, calm down now. Ah, I have cash. E be like say you dey mad. If you jam my car, I go kill you. If you jam my car, I go kill you. You dey craze. See this nama. Waka, waka. Idiot. Easy o. Ah. You just jam. Make anybody just jam my car now. We no go fight here. You dey craze. God have mercy upon us. Madam, see, this una road, this una flood. I no like am. I no like this una. If you tell me say you get flood, I for end this trip. If anything spoil for this my motor, you go pay me back. You be mumu. Hire purchase wey I never finish pay for. No, no, una no just care. Anyway, una tell Uber driver make e come pick una. Una no even care if the Uber driver car go spoil. If you tell me say you get flood, I go cancel the ride. Hire purchase, I never finish pay for am. Chai! Like say this, you see this agbero? You no comot for here, abi? You no comot for here? Leave him, leave him, leave the, see this guy, leave the agbero alone. E be like say go kill your papa. Come off my car! Come! E be like say you dey mad. Hey God, yes. Hey God, which kind of Uber did I enter now? Stop fighting! And hey God. Hey, which kind of Uber did I enter? Oga, come! Yes. I go clear. Hey! Gently, Oga! Hey, God! Oga, gently! Oga, Oga, gently! Hi. Hi, good afternoon. I'm going to the airport. Okay, so I'll start the trip to the airport, yeah? Yeah, please, you can start the ride. Okay. I just started the trip. Thank you. Can I turn on the AC? Yeah, please, you can turn on the AC. It's on now. Yeah, auntie, welcome. You say you dey go mainland? Yes, I'm going to the airport, domestic airport. Airport? Ngwa, make I start the trip. E be like say you dey go do hookup. What? Who is a hookup girl? What do you mean? I no vex, na joke I dey joke with you. You know say you young girls, na hookup una dey go do for Abuja. Jesus! Omo, this flight don cost o. Flight na more than 100,000 from Lagos to Abuja. Okay. Oh, but dem go pay for una now. Dem go pay for una, una be girls. Continue. This our work, police dey disturb us o. Police dey disturb us like say tomorrow no dey. Please, try and concentrate. No worry, I dey concentrate. I dey see. I dey see. I don dey drive for over 33 years now. I dey see. Police dey disturb us. Sometimes you go dey go. Before you know, you go go one corner. Dem go say make you throw something up. Before you know, you no go fit throw. Ngwa, keep am now. You no go fit keep. The thing go just go one corner. My headphone. Eh? The last time na so I see chicken for road. I nearly jam the chicken. The chicken come dey warn me, say wetin happen. I say even chicken don dey warn person for Nigeria. Ha! Na so Nigeria don bad reach. Wetin be this? Wetin be This country don tire us o. This country don tire. Ah. Pothole. See, you see pothole now. You see pothole. Before you know, your tire go scatter. Eh? And Uber people no go gree say make we dey add money. That's why me, I like to dey do offline. You think say you dey wise? Madam, this one wey dey keep first, hope nothing. I like to entertain my customer. So that you no go dey bored. That's why I dey chew chewing gum too. So that sleep no go carry me. If I decide to sleep off now, I carry you go keep for lagoon, you go like am. So it's your duty to gist with me. So that I no go get accident. Chineke. Hi, good morning. Are you my rider? Hi, good morning. How are you? Yeah, you can come in. How are you? I'm fine. Good morning. So you're going to the airport, yeah? Yes, I'm going to the airport, but please, I would like to change naira to dollars. You want a branch? See, young girl, I do not have time. I do not have time. Are you going straight to the airport or not? I'll just take you to the airport and drop you. Like, we'll just branch. Shey my money is already ready. And so if you're paying me, and so what? And so what? See, I'm working class. I just do this to pass time. I'm a banker. You can see how I'm dressed. This is a Camry 2012. It's not just a Corolla. So are you going straight to the airport or not? If you're not going, please leave my car. Jesus! Really? Yeah, I'm serious. Leave my car. Drop. Please, piss off. Stupid girl. Oga, abeg, no vex. I dey do my makeup. No vex. No, no problem. I didn't learn. I can wait for you. I can even be your personal Uber driver. I no need personal Uber driver. And maybe your man. Man tell you, I no dey accept ride from man. Jesus! If you be man, I go cancel the ride. God have mercy upon us. Only woman I dey accept ride from. Wetin I wan use man do now? This your top fine o. My top. Thank you. You come make your breast comot. Wetin be this? Wetin be this? No vex na. Sorry. You know say breast na gift. If I see girls with big breast, e go just be as if I compress am, I jack am. 70 years old man. Hi. Fine girl. You be mumu. You get boyfriend? Abeg, Oga driver, which kind of question be that one? Which one be say if you ever get boyfriend? No vex na, you too dey, be like say you too dey para o. You know say get the way you go do, you no go even pay for this Uber. Chai! I can be carrying you for free. God. Don suffer. See na airport you dey go. How much that boy for Abuja wan give you? Wey I no fit give you. Abuja? Hey God. Oga driver, na wetin be this one now? Ah, see, Uber, we dey make money o. Forget that thing wey you dey talk. We dey make money. Continue. We dey even make money some pass some politician. Eh? My branch out. Hey, Jesus Christ. Hey, nothing wey Angelica no go see for this Lagos. I help you to reschedule your flight. Hmm? Let me just go and touch one or two things. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? No vex. I'm confused about you. Abi you come sit down for front. What type of plane? Make we just do one or two. You are a failure. We just park inside. Branch down completely. You can never make it.